nation, one nation. अरे हमको क्या मिलेगा वन इलेक्शन की, 10 इलेक्शन की, 12 election? One nation, 100 election, one nation, 1000 election, हमको क्या मिला? आम आदमी को कुछ मिला? One nation, one education, सबको एक जैसी शिक्षा मिलनी चाहिए। नहीं चाहिए हम लोगों को one nation, one election. Rimchaksoa ripengrang, sangstai dal·e gitalgipa video-na da·al na·simangna dingtangmancha anga angni ia video-o da·o na·ching dingtang dingtang issue-rangko ia bachang somoirango nikahamo, ia UCC-ni gimin knaaha, NEP-ni gimin knaaha. Indakemna gitalgipa da·o ia issue gitalde ian, da·o gitalgipa hot news headlines jekon demo. Gimikaniko da·o golpoenga. Na·chingba uiran nangchongmota aro ma·siraba nangchongmota. Ia somoirango mai dakgipa ong·gen aro mai dakgipa obostarangko re·baengamo. Politically-ba an·chingba on·titi iarangni gimin knowledge-ba dongna nanga. Dakemna anga ia video-ko na·simangna taribaa. One nation, one election ingipa. Ini ortoara, India a·song gimikko Lok Sabha election jekon MP election ming State Assembly, MLA. Iako apsan ong·atna nanga ine mina da·o Indian government iako joton ka·enga ra·bana. Ian skango bisongni manifesto tarigimin ong·a. Iako bisong da·o ra·bana joton ka·enga. Dingtang dingtang panel-rangko, expert-rangko songaha. Na·chingni gittamgipa Ramnath Kovind, President, iakoba da·o biko da·o chairman songaha. Iako niroke kam ka·chinanba, analyze ka·na, draft ka·na, dingtang dingtang kamrangko ka·na, expert committee-rangko songahamo, dingtang dingtang expert committee-rangkoba songaha. An·ching iako history gita niatnamo ripengrang. Ia dingtangmancha an·chingni skango India a·songko maiba rule ka·mitingo Congress government-rangni dingtang dingtang alliance party-rangko bisong jakkala. Aro dingtang dingtang party-rang bisong bakrima, dingtang dingtang state-rangni gitaba, unbaksana bisongni central-oba gipin party-rang baksaba bakrimenba kam ka·a. Indakemina 1967 somoio bisong hariaha, dingtang dingtang state-rango hariaha, ia Congress government. Jensalo bisong hariamo, indakeminade bisongni alliance party-rang bisongni break ka·aha bisongko. Dingtang dingtang party-rang kataha bisongoni. Katenba dingtang dingtang party-rangko bikoataha. Ia daka somoirango constitutional crisis ong·aha gipin gipin state-rango. Maina jagittam aro jadokni gisepomo majority mesokna man·jagenchim ong·ode, government form ka·na man·jagenchim ong·ode, constitutional dingtangmancha uanon niyomrang donga, kanonrang dongamo. Presidential rule ong·aia. Indakeminade, ua somoio Law Commission, BP Jeevan Reddy, ua somoio dongachim. Indakeminade, iako introduce ka·chenggipade bian ong·a. Ia sangsana election ong·atna inemina bini chanchigimin kam ong·a iade. One nation, one election ingipakode. Maina iako bini chanchianira sereng bereng ong·ani giminmo, changsana gimikko election ong·atna inemina, miksongemina kam ka·gipa, bini miksongani kamrang iademo, one nation, one election ingipade. Ia bini ra·bagipa idea-sa, agenda-sa iade. 1999, 1999 bilsirango bia iako introduce ka·aha. Indakemina dingtang dingtang obostarangni kri iakoba ka·na man·jaha. Changsana election ka·atna man·a neng·nikanirangko dingtang dingtang obostarangko chagrongani gimin aro opposition party-rangba iako ra·chakna man·jaha. Apsan daken na·chingni gitchamgipa Atal Bihari Vajpayee-ba 2003 bilsirango Congress-ni chairman, maiba President Sonia Gandhi-ko grongenba iarangko introduce ka·aha, aro iako a·bachengna gita bisong joton ka·aha, indiba iarangoba man·jaha. Apsan daken uan 2010-rangoba iako joton ka·a, L.K. Advani, iani gimin na·chingni gitchamgipa ia former Prime Minister Doctor Manmohan Singh-koba grongemna iakoba golpoaha bisong, iani gimin maidake mo one nation, one election ingipako ra·gatna gita, implement ka·na gita, tarina gita iako jotonde ka·aha, indiba ua somoirangba apsan daken man·jahamo, dingtang dingtang neng·nikanirangko ra·bani gimin maina iako ong·atgenchim ong·ode mo changsana ong·atgenchim ong·ode, iani ramification-ba donggen, neng·nikanirangkoba donggen, ba namdapanirangba donggenmo, uarangko apsan ong·e ku·monge kam ka·na man·jaha, uarangoba ong·atna man·jaha. India-osan iako practice ka·ja, indiba gipin gipin country-rangoba donga, Bulgaria, Sweden, South Africa, dingtang dingtang country-rangoba iako practice ka·a da·oba, one nation, one election ingipako. Indiba an·chingba ia BJP government iako raken kam ka·enga da·o. One nation, one election ingipako ong·atna. 2014-o bisong iako manifesto ra·gataha. Dingtangmancha raken iani gimin. Bisong baode chinga iako kam ka·gen inemina bisong iako bisong manifesto ra·gataha. Indakemina ianggipa changrango bisong iako dakna man·jaha, indiba da·o ia somoio bisong iako One Nation, One Election ingipako dakna nanga ine bisong dingtang expert-rangkoba songjok. Andakemna da·o kam ka·enga. Special session-koba okamaha, 11-ni 22 ong·gen ia, mikkaia jao. Indiba ia election-ni gimin specific ong·genma, ma dingtangmancha Manipur crisis-ni gimin ong·genma, ma dakgipa issue-rangni gimin ong·gen, ukode agana man·ja. Indiba ia bebe gita ra·katgenchim ong·ode, ba iako da·o tarigenchim ong·ode, ong·genchim ong·ode, mai dakgipa advantage ong·genmo, aro mai dakgipa disadvantage ong·gen, na·simang aganatgen. Iako bebe gita ra·katgenchim ong·odemo, bisongni agananiko knani gitade, dingtangmancha election process-rangna somoide nanggen bilongen, indiba iano altubatgen, nambatgen, participate ka·giparangna, election ong·giparangna interest ong·batgen, aro je kamrangko ka·na nanga, changsan apsan ka·na nanggen, uarangko, unbaksana, dingtang dingtang bisongni maiba government machinery-rangni kam ka·na nanganirangba apsan kam ka·gen. Nambatgen inemina bisong iako joton ka·enga. Black money-rangko check ka·gen, develop-rang nambatgen inemina biako joton ka·enga bisong ra·bana gita. Indiba ine dingtangmancha aro iako ong·atbebegenchim ong·odemo, ia central aro state-de ini issue-de namen dingtanggrika. Apsan patch up ka·na man·ja. Maina Lok Sabha-ni election dingtanga. Aro state na·chingni state assembly election-de ini iani issue-rang namen dingtanga. Ia jensalo iako ra·katgenchim ong·ode, dakna nangbebegenchim ong·ode, na·ching chonchongipa regional party-rang iarangna neng·nikaniko ra·bagen, bisong local issue-rangko take up ka·na, iako aganna bolna gita melijawa. Mongsongbatede an·chingni public-rang, public view-ba maina central government rikgipakosamo mikron nibataia. Dingtangmancha favor ong·bataia. Central government-o jerangan government rika uanasa favor dong·bataia. Maina central government aro state government link ong·odemo apsan miligrike kam ka·genchim ong·ode ua fund-rangna scheme-rangna mamingnaba neng·nikja. Indiba dingtangmancha na·a fund-rangna scheme-rangna dingtang dingtang nangnikanirangna na·a gipin maiba party-rang government-rang rikgenchim ong·oba, fund-rang ua direct re·bana man·ja. Neng·nikaniko man·a. Maina chini ia constitution-rangoba gimikon iade, na·a politically na·a iarangko ma·sina nanga, aro iano gimikan seanirangko rikamo. Party-tang ong·ode, mamung daknaba neng·nikja, noktangni ong·odemo, jeko aganode. Gimik daknaba, kamrangnaba, golpona aganaba, indiba na·a gipin party government rikgenchim ong·ode, aganna bolna, una gimik daknan. Na·a gimik kamko ka·na neng·nikanikode man·aia. Uni gimin da·o iako ong·atna dakengon, an·chingni dingtang dingtang regional party-rang, unbaksana opposition party-rang iako oppose ka·enga. Iade undemocratic aro unconstitutional ong·a inemina iako bisong rakenje galenga. Iako ong·atna man·dika. Maina iako ong·atbebegenchim ong·ode, na·a jensalo election code of conduct iako maiba ka·genchim ong·ode, iano impose ka·genchim ong·ode election somoio nang·ni developmental process-rang taraki ong·jawa. Kamrang stop ka·na nanggen. Unbaksana dingtang dingtang maibarang election process-ba namen ru·utgen, security measure-rangnaba namen neng·nikaniko dakgen. Maina jensalo state-o election ong·a dingtang dingtang security-rangkoba gipin state-rangkoba rimbaamo. Na·chingni law and order duty-rangna uarangko cover ka·a, situation-rangko maintain ka·na gita. Indiba jensalo indake apsan dake election ong·atgenchim bebe ong·ode, neng·nikanikoba man·aigen, maina cover up ka·na man·jawa, maina an·ching nanga gita an·chingni security-rang state-rango chu·ongani dongjamo. Aro party-rango miligrikjani ong·genchim ong·ode, maiba obosta ong·genchim ong·ode, uako deal ka·na gita neng·nikaniko ra·bagen. Aro dingtangmancha election process ka·na namen neng·nikaniko ra·bagen. Iako bebe gita implement ka·genchim ong·ode. Aro ua result-rangna ru·utgen, mongsongbatedemo, iarangno. Result iako declare ka·na gita mna India a·song gimikniko apsan dakesa declare ka·na nanggen. Ia dakgipa process-ko dakgenchim ong·ode. Iarango pangchakenba da·o na·ching opposition party-rangba iarangko rakenje galenga. Iako ong·among ong·jawa. Aro mai dakgipa obostarang an·ching chagronggen ukoda agana man·ja, uni gimin an·chingde iarangko uina nangchongmota ia somoirango. Aro ma·sinaba nangchongmota. Mikgilo on·na nanga an·chingba gisik seng·na nanga. Mai daksogen, mai dakgiparang i·bagenmo. Ia video-ko na·simang nisonggiparang sakantian ka·sapae na·simang ia video-ko share ka·bo aro subscribe ka·bo. Dakemani video-rangde iarangsan, nisonggipa sakantikon mitela.